Ini ada beberapa es krimnya, 1, 2, 3. Ini ada 1, 2, 3, 4, 6. Sekarang main skop es krimnya dulu sambil nunggu gerobaknya. Sama ayahnya di luar, Mbak. Nggak bisa kalau tidak. Teman-teman, Rakila mau buka mainan. Ini mainannya beli di mana? Di mall. Di mall mana? Mall Serang. Mall of Serang. Apa sih mainannya? Gerobak es krim ya? Rakila juga punya gerobak es krim yang model lain. Oh, Rakila mau pipis dulu teman-teman. Nanti kita unboxing lagi. Kita bukanya mainannya. Yuk teman-teman, kita buka mainannya. Ini sweet ice cream. Gimana bukanya? Ininya dibuka, Mbak. Bisa? Nah, ini plastiknya udah tempel. Jangan digigit kalau ini pegangannya sama ada rodanya. Oh, harus di ini teman-teman, harus dirangkai. Ada ininya putih-putih. Ya, ini cara petunjuknya. Tunjuknya kayak gini. Ya, yuk kita coba yuk. Kita keluarin dulu, ada bannya. Bannya berapa? Bannya ada berapa, Mbak? Kok bannya 3 sih? Oh, 4 nih, bannya ada 4. Ini pegangannya. Coba Mbak bantu keluarin. Nah, ini teman-teman. Jadi ini jualannya tuh ini. Kita pasang dulu ininya, Mbak. Pasang ininya. Kita jadi bisa. Bisa nggak? Kita mau pasang rodanya. Oh, rodanya dulu pasang. Ini. Ya, satu-satu. Bisa nggak? Kita coba ya. Nih, ini bautannya nih, baut-bautnya nih yang ini teman-teman. Ini lepas dulu, Mbak. Plastiknya bisa nggak? Pelan-pelan. Pelan-pelan. Ada ininya, Mbak. Ada iya, ada tempelannya. Iya, pasang ininya dulu. Ada ininya, nggak bisa. Skopnya. Nih. Iya, pasang dulu ininya nih. Dibuka dulu, Mbak. Dah, dibuka. Oh, hilang ininya ya. Diam dulu. Kita pasang nih, teman-teman. Nah, caranya itu ininya, teman-teman, dipasang seperti ini. Ya, ya. Ini ada beberapa es krimnya. 1, 2, 3. Ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Udah kecil tadi. Ada little pony-nya juga. Kenapa setiap bungkusan es krim kalau ada little pony-nya? Kalau gerobak es krim pasti ada little pony-nya. Sampai punya banyak little pony. Oke, ini ya. Sampai ini lagi dipasang sama ayah nih. Coba dipasang. Sama aja mau. Teman-teman masangin gerobak-gerobakannya. Bisa banget pun. Apa? Skop es krim nggak gini tapi bisa banget. Sekarang main skop es krimnya dulu sambil nunggu gerobaknya. Sama ayahnya di luar, Mbak. Nggak bisa kalau di dalam. Nih, gerobaknya ternyata udah bisa nih sama ayah dipasang. Beli es krim. Yang mana? Stroberi ya. Stroberinya yang ada vanilanya. Pakai kon ya. Iya. Apanya? Stroberi pakai Ada coklat. ubelinya. Yang ada coklatnya nih. Ada coklatnya. Oke. Iya. Ini bayarnya. Ini mana sih?
Ayo, Pencet ini ya. pencet dong. Nggak bisa. Keras apa? Nah, enak teman-teman. Ini buahnya. Makasih. Nih teman-teman, udah jadi nih gerobak es krimnya. Ada besar kecilnya beda. Nih udah jadi nih gerobak es krimnya. Rafika sudah jadi. Ya jualan. Mau beli es krim, Bu. Jualan apa bu? Beli es krim. Jual es krim ya bu? Ya, ada mainan, kamu pengen mainan. Harganya 10.000 mainannya. Es krim strawberry-nya harganya 2.000. Es krim melonnya 4.000. Es krim blueberry-nya 5.000. Oke, mahal sekali. Aku mau yang 5.000 aja. Oke, yang mana? Bu, udah dulu ya mainnya. Dadah dulu sama teman-teman bu. Dadah teman-teman. Jangan lupa Like, comment, share, dan subscribe.